Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama kami Senja Merpati Yogyakarta. Sebelum kita lanjut ke video, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya ke teman-teman. Karena semua itu nggak bayar alias gratis. Cekidot. Yeah, Team at 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama kami Senja Merpati Yogyakarta. Salam sehat, salam sejahtera buat kita semua. Di kesempatan yang bahagia ini, saya akan membahas seputar kesehatan merpati atau tutorial pengobatan merpati dengan menggunakan produk Baron. Di sini saya sudah menyiapkan produk Baron untuk pengobatan obat-obat produk Baron ini ya. Oke, sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, and share video ini supaya video ini bermanfaat untuk banyak orang. Oke, langsung saja kita lanjut. Bagi teman-teman yang membutuhkan produk Baron atau produk obat-obat lainnya, bisa langsung menghubungi kami. Nanti nomor telepon kami akan kami cantumkan di deskripsi ya teman-teman. Selamat menonton, jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Dan jangan lupa juga bunyikan tombol loncengnya sekarang juga. Oke, supaya bisa mengikuti video-video kami selanjutnya. Oke, selamat menonton. Oke teman-teman, langsung saja kita lanjut. Untuk yang pertama ini ada tetes ampuh. Tetes ampuh ini sesuai namanya memang sangat ampuh sekali untuk burung yang mengalami sakit senot, berak hijau, uji-uji, lumpuh, goham, pilek, kembung. Mungkin bisa dikatakan tetes ampuh ini segala macam penyakit bisa menggunakan tetes ampuh ini. Untuk tetes ampuh ini penggunaannya ini sehari boleh 2 kali atau sehari 1 kali selama 7 hari sampai 14 hari. Ini tetes ampuh ini sangat ampuh sekali untuk pertolongan pertama ya. Pertolongan pertama atau burung yang sedang mulai sakit itu langsung dikasih ini biasanya langsung sembuh. Ini recommended banget tetes ampuh ini berada di kandang teman-teman semua karena ini memang fungsinya sangat bagus sekali untuk para pemain merpati. Untuk yang penyakit yang udah parah, bisa kayak seperti ngorok itu loh. Penyakit ngorok itu yang udah parah bisa menggunakan tetes ampuh dengan kombinasi anti ngorok. Nah, ini biasanya kalau yang udah parah kombinasinya dengan anti ngorok. Anti ngorok sendiri ini dikasihnya sehari 2 kali boleh, pagi sama malam hari. Nanti tetes ampuhnya dikasihnya di siang hari. Dua obat ini bisa dikombinasi. Tetes ampuh ini sangat fleksibel juga, bisa digunakan dengan goham. Seperti penyakit goham ini di sini produk Baron juga mengeluarkan goham. Nah, di musim-musim tertentu seperti ini biasanya banyak sekali yang mengalami penyakit goham. Goham itu yang dibuka paruhnya ada bintik-bintiknya dalam mulutnya itu namanya goham itu. Goham ini sebenarnya pakai tetes ampuh sendiri biasanya juga sembuh, tapi kalau misalkan udah parah itu harus kombinasi dengan goham. Goham ini ngasihnya sehari 1 kali, boleh pagi, boleh malam hari. Nanti tetes ampuhnya di siang hari. Ini bisa dikombinasikan, ini recommended banget ini untuk penyakit khusus goham ya. Dan tetes ampuh ini bisa untuk uji-uji, untuk semper, untuk turun urat atau untuk lumpuh itu bisa tetes ampuh kombinasi dengan 3 obat. 3 obat ini untuk yang udah parah nih, khusus yang udah parah. Ini Melson sama 4-in-1. Melson sendiri sebenarnya manfaatnya sangat banyak sekali, tapi di sini saya akan membahas tentang masalah yang turun urat atau lumpuh atau semper itu ya. 4-in-1 pun juga begitu, ini manfaatnya sangat banyak sekali. Cuman di video kali ini saya akan membahas tentang bagaimana cara mengobati dengan burung yang sakit turun urat atau lumpuh atau semper, karena banyak sekali komen burung merpati yang biasanya mengalami burungnya yang sakit seperti itu. Ini bisa dikombinasikan dengan obat ini. Ini khusus yang udah parah ya ini. Khusus yang udah parah ini 4-in-1 sama tetes ampuh
ini digunakan selama 14 hari. Ini pengobatannya selama 14 hari itu harus konsisten ya, harus benar-benar konsisten ngasihnya. Sama Melson ini, kalau Melson ini digunakan selama 7 hari. Jadi kita selama 14 hari itu kita harus perhatiannya mungkin sedikit lebih penuh ya ke merpati yang sakit yang kita mau obati itu. Jadi supaya benar-benar hasilnya lebih maksimal. Cara ngasihnya ya, untuk cara ngasihnya tetes ampuh sama 4-in-1 ini, tetes ampuh boleh pagi hari, 4-in-1 boleh di siang hari atau malam hari, boleh juga selama 14 hari. Selama 14 hari berturut-turut, ini sehari 1 kali, sehari 1 kali, pagi sama siang hari atau boleh malam hari selama 14 hari. Untuk yang Melson ini selama 7 hari bersamaan ya, pengobatan selama 14 hari ini tapi ini hanya selama 7 hari. 7 hari saja itu ngasihnya boleh di siang hari atau malam hari ya. Nanti kalau misalkan 4-in-1 yang ngasihnya siang hari, ini di malam hari. Tapi kalau misalkan Melson yang ngasihnya di siang hari, ini kebalikannya, ini juga di malam hari. Itu rekomend sangat banget untuk burung yang terkena penyakit turun urat atau semper atau lumpuh, kurang lebih seperti itu. Nah, mungkin itu saja bahasan dari kami untuk mengenai pengobatan produk balon. Di sini juga ada Herbal Pro sama Squapur. Nanti kita akan bahas kegunaannya di kesempatan video yang akan datang ya mungkin ya. Dan mungkin di masa giring nanti mudah-mudahan ada kesempatan untuk bikin video yang masa giring. Mungkin itu saja dari kami. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa like, comment, dan share video ini supaya video ini bermanfaat untuk banyak orang. Sekian dari kami undur diri pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah nonton video kami. Ikuti terus video kami selanjutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya teman-teman. Sampai ketemu di video kami selanjutnya. Kami undur diri pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.